Büyük sport qapıları dört 12 yaşındaki Ukraina tennisçisi içün açıldı. Olarnı dünyanıñ altıncı eñ eyi tennisçisi Elina Svitolina öz vasiyligine aldı. Nastya Çernikova, Yelizaveta Kotlâr, Maksim Kolobışko ve Aleksandr Vısoçenko tennisçiniñ hayriye vaqfı tarafından balalar tennis lagerinden saylanıp alındı. Anda 400 istegenden 20 eñ istiqballi 20 iştirakçi toplanğan edi. 20 iştirakçi arasında dört eñ eyisi Avropa temrin etmek ve halqara yarışlarda iştirak etmek içün fırsat aldı. Yaş istidatlar içün stipendiyalar ve grantlar olacaq. Kerekli para noyabrniñ 23-nde hayriye mezat vaqtında toplanacaq. Mezat içün lotlarnı meşur ukrainler ve tennis yıldızları berdi. Будет Роджер Федерер. Sanktsiyalar bu belli bir areketler içün ceza. Bellesem, Rusiyege qarşı qoyulğan sanktsiyalar bunı ğayet eyi köstere. Sanktsiyalar memleketni, qudretini, küç quveti zayıflaştıra. Kreml bunı duyıp, onı yoq etmege tırışa. Ve biz neni köremiz? Rusiyede bu resurslar ket-kete biteyatır.